Аԥсуа даҽа милаҭк далазмырҩашьо, имилаҭтә ҟазшьа аҷыдарақәа зҩымҭақәа рыла иӡырызгаз, адунеи зегьы иалазырҵәаз аԥсуа шәҟәыҩҩы, ановеллақәа рызҟаза Миха Лакрба сынтәа ихыҵуан 120 шықәса. Аҟаза иҩымҭақәа ирныԥшуеит ижәлар рхәыцра ҵаула, рыԥсабаратә ҟәышра, рааӡара ҳаракы. Миха Лакрба иҩымҭақәа аҵаҩцәа уадаҩрада ирыцааиуа рыхдырра ашьақәгылараҿы анырра азҭо рахь иаҵанакуеит. Ԥхынран, Гагрантә Аҟәаҟа сцон Шәачантә имҩасуаз автобус ала. Гәдоуҭа аангыларҭаҿы иахьаангылаз ҩыџьа ҭалеит, ҭаҳмадаки ԥҳәысҿаки. Ҳавтобус ахьынӡагылаз аҭаҳмада дтәан иҭыԥаҿ, аԥҳәысҿа аус деихагылан. Ҳандәықәлашаз аламҭалаз аӡә дааҳадыххылан, аҭаҳмада акы иҳәеит аԥсышәала. Урҭ реицәажәараан ауп сара ианеилыскаа ари ицыз аԥҳәысҿа иҭаца шлакәыз. Ус идәықәлеит ҳмашьына. Аԥҳәысҿа ус дышгылац дгылан дымтәакәа. Дзымтәозеи, лҭыԥ ҭацәупеи ҳәа инеизҵаа-еизҵаауа инеилалт амашьына иақәтәаз. Бтәа, бызгылоузеи? Иҳәеит лнаҩсшәа итәаз аӡәы. Бҭыԥ ҭацәуп, бзымтәозеи? Уи дналыхәаԥшны лҭыԥ налаирбеит даҽаӡәгьы. Аха аԥҳәысҿа маҷк лхы аалырҵысит, иҭабуп ҳәа аанырго. Аха уаҳа ҿылымҭит, дагьымтәеит. Ус, амҩа ахьдырҽеиуаз џьара ҭаҟәа-ҭаҿаран ҳаныҩнала, анахь-арахь ҳаршәуа иалагеит ҳмашьына. Имтәаӡакәа игылаз аԥҳәысҿагьы дарҭа гәҭасуа иалагеит. Бтәа, дад, иҳәеит аҭаҳмада иҭаца ихы налықәкны, бҭыԥ аҿ бтәа, акәымзар бшыбзынкыларым, бтәа. Аха лара дымтәеит. Мшәан, иҟалҵозеи абри аԥҳәысҿа, дзымтәозеи лҭыԥ аҿ, лҳәан дҵааит сара исыдтәалаз аԥҳәыс. Шәылҟәаҵ, атәара лцәыуадаҩзар акәхап, усгьы ҟамлалои, иҳәеит зегь здыруаз аӡәы, дагьааԥышәырччеит. Неи, бтәа сҭыԥ аҿы, сара ара стәап, сҳәан, дынхьарԥшны сҭыԥ лсырбеит. Ҿымҭкәа даасеихырхәан, днеин, днатәеит сҭыԥ аҿы. Сара аҭаҳмада снаидтәалеит. Амҩахь знык-ҩынтә сынхьаԥшит уи лышҟа, дназыдтәалаз аԥҳәыси лареи ԥышәырччо ицәажәон. Убас мацара дук мырҵыкәа Аҟәа ҳналалеит. Иуџьысшьоит, уҭыԥ аҿ абни аԥсуа ԥҳәыс дахьуртәаз, иҳәан, днасыдгылеит амашьына иҳацҭатәаз аӡәы, ҳақәҵны ҳанеидысшаз аламҭалаз. Сибрантә Аҟәаҟа ԥсшьара иааз урыс профессорын ари. Шаҟа иԥшӡоузеи, шаҟагьы ибзиоузеи шәаԥсуа ҵасқәа! Аиҳаби аиҵби аҳаҭыр рықәибаҵоит, ибзиоуп уи. Аԥсуа иламыс бызшәа рацәала изырцәажәоз аламыс азышьаҳәаҩ Миха Лакрба ирҿиамҭақәа рахь агәыблыра скхьан сшыхәыҷыз. Ҳарҵаҩы аԥсуареи ауаҩреи, ахьӡи ахьымӡӷи, ацәгьеи абзиеи данрылацәажәоз, лассы-лассы дырзааҭгылон Миха Лакрба иновеллақәагьы. Ҳара аҵаҩцәагьы ҳазхьаларԥшуан ихшыҩ рҵаго, ирхәыцго, иааӡаго иҩымҭақәа. Есааира иаҳкуан урҭ ргәыбылра, рыхаара, рыԥшӡара. Урҭ знык унарыԥхьаны уаҳа урызхьамԥшуа иҟам. Урыԥхьацыԥхьаӡа иҿыцу хәыцрак узнарҵысуеит, инарҵауланы аԥсҭазаара уазнархәыцуеит. Зегьы реиҳа сгәаҵаҿы иаанхаз Миха Лакрба иҩымҭақәа иреиуоуп Шьааб иуасиаҭ. Уажәы сышәзаԥхьоит. Иқыҭаҿы зегь ҳаҭыр иқәырҵон абыхә Шьааб. Ахшыҩ змаз уаҩын. Амала, қәнагала дизымааӡеит иԥа заҵә. Џьегьым ихьӡын иҷкәын. Мыцхәы дрыцҳаишьо дырқьынцыцны диааӡеит. Даныҩеидас, илеишәа цәгьахо далагеит. Иани иҭаацәа иарҳәо хаимҵо далагеит. Ргәы иаиргон есымша. Ус-ус дышнеиуаз, иқәлацәа џьоукы дрылашәеит. Даараӡа ибжьасхьаз. Цәгьахәыцрымзар, даҽак зхы иҭамыз. Арҳәра, аӷьычра, ақәычра, амацасра здыруаз, дара мҩаԥызгоз ракәын урҭ хаҵас ирыԥхьаӡоз. Даараӡа игәы иахәеит Џьегьым абарҭ аҷкәынцәа рыҟазшьақәа, рыхныҟәгашьа. Аҵара наҟ инкажьны, убарҭ аҷкәынцәа дрыцныҟәон, иахьцалакгьы дрышьҭагылан. Зегь раԥхьаӡа идырҵеит амацасра. Бжеиҳан ҩымш-хымш аҩны дкылсӡаломызт. Ианакәызаалакгьы ирыздыруамызт иҭаацәа рыҷкәын дахьныҟәоз. Зны-зынла иани иаби ирцәиӡалон аԥара, амацасразы. Зны-зынла дҵәыуо иан данлыҳәалак, дрыцҳашьаны лхаҵа ицәӡаны лыҷкәын аԥара илҭалон. Игәылацәа ҿыпныҳәас ианирҭалак, убри аӡәзаҵәык иоуп сыздыԥшыло. Сызшьуам. Схаҭа сҽысшьыр сыԥсуеит. Ишԥазуари, иҳәон Шьааб. Дрыцҳашьаны иара ихаҭагьы ииҭалон аԥара, амацасразы. Идыруан, иԥа дызхәышәтәуа уаҳа акгьы шыҟамыз. Игәы хәарҭамижьҭеи акрааҵуан Шьааб. Аха даазқәылаз еиҳа-еиҳа деицәахо далаган дышьҭалт. Дгәаҟуан. Игәылацәа рыламыс иаԥшны иааны ихылаԥшуан. Иԥа заҵә Џьегьым шамахамзар уаҩгьы дибаӡомызт аҩны. Амаца данасуаз дасуан, абжьааԥны иҩызцәа иманы дцалон аресторанқәа рахь. Аҩы ржәуан, зегьы иара ихарџь ала. Ҽнак, Шьааб реиҳа дхәарҭамкәан ихы аниба, иҷкәын аҩны иҟазаара иақәшәан, дааиԥхьеит. Џьегьым дааины дааихагылеит. Рымацара ракәын, уаҳа уаҩ дыҟамызт. Дад, сыҷкәын заҵә, иҳәан, иԥа дааиҿаԥшит абыхә Шьааб. Сара стәы егьыҟам шьҭа, уи саргьы избоит. Сымчқәа сылӡӡаауеит. Зынӡа сзымцәажәо сҟалаанӡа ажәақәак уасҳәар сҭахуп. Уаасзыӡырҩы цқьа, сҩызцәа ҳәа узыцныҟәо уара уакәӡам ирҭаху. Уара уԥароуп. Ишааумҵәалак укарыжьуеит. Макьана урҭ рыгәра угоит, урыцуп. Абарҭ исҭынхақәоу зегьы дара иуцәрыгәӡоит. Иумоу иухӡу зегьы дара иуцәырфап. Ԥарада уанаақәхалак, укарыжьып, иуҟәаҵны ицап, угәхьаагьы уаҳа иркрым. Убасҟан сугәалашәап сара. Узҭаххарыда уара? Угәра зларгарызеи? Аҵара уара иумам, уазаҳкит уани сареи, аха иуҭахымхеит аҵара. Еиҳа еиӷьушьеит убарҭ уҩызцәа рыцныҟәара. Анхашьа уара уақәшәом, занааҭк уара иумам, џьара унеир, ргәы уаахәарым. Лак аҟарагьы ҳаҭыр уқәырҵарым убарҭ уҩызцәа рыҟны. Уаӷеимшхароуп ус аҟазаара. Нас иқәухуазеи ари адунеи уара? Хаарас иузықәузеи? Аччра еиӷьуп убас абзазара аҵкыс. Ма иатәа рымбаӡоз аҳәак иҟәнын, дхаҵазаарын убама узырҳәап уҽушьа. Убриак зегьы иуџьыршьап, саргьы иуџьысшьоит. Нас уа иҽааникылеит Шьааб. Ицәажәара даара ааԥсазар акәхап. Ԥыҭраамҭак дхәыцуан ҿымҭкәа, ҟыҭ иргомызт Џьегьымгьы. Даацәажәахт Шьааб. Шьҭа цқьа иурҳа, суасиаҭ иузынсыжьуам. Аччраҿы уаннеилак иҟауҵаша. Иубо ани аҟәардә, зегь реиҳа иҳаракуп егьырҭ аҟәардәқәа раасҭа. Анигьы убо, хыхь аҭуан иалоу аҵәымаӷ хәахәа, алампақәа рыкнаҳаразоуп убри аҵәымаӷ уа изалоу. Аха ишубо, макьана усда иҟоуп. Акы иазыԥшуазар акәхап. Аччара ануӡбалак, абни аҟәардә иусырбаз ааганы абни аҵәымаӷ хәахәа иамҵаргыла. Нас унеины ашәындыҟәра аҵан иҭоу ашахаԥ ааҭыхны иааг абра. Ахы ҟаҵа абни аҵәымаӷ хәахәа иузахаршәратәы. Нас аҟәардә унықәгыланы иршәны иахаршә убри ашаха ахы. Егьи аҵхык ухәда иакәыршаны иҿаҳәа иӷәӷәаны. Нас ҩ-шьапык рыла уагәыҵасны наҟ иршә аҟәардә. Иаҳагьы иманшәало, иаҳагьы еиӷьу аччара зыҟалом. Убриоуп суасиаҭ, дад. Суҳәоит, иҟаҵа сара ишуасҳәаз. Даҽакала акәым сара ишуасҳәаз. Иухоумыршҭын абни хыхь иалоу аҵәымаӷ, абни аҟәардә, арлаҳәа иҳәо далагеит иажәақәа. Ус иҽыниҵихит абыхәшьа. Ицеит аамҭа, ҩышықәса, хышықәсагьы. Аԥарақәа иаб иҭынхаз иаарласны инеихеит Џьгьыма. Амаца еидыргеит иҩызцәеи иареи. Ԥарада ианықәха, ижәқәа идырҭеит иҩызцәа. Уи иаҭнырхыз иаарласны ирылгеит. Абыхәшьа аб рыцҳа, ибаҳча замана ззымдыруадаз? Амацеи аресторанқәа ирықәдырӡит абаҳча иаҭнырхызгьы. Нас зынӡа ԥарада ианықәхах, уҩны ҭии ҳәа дыркит иҩызцәа. Мап, аҩны сҭиуам, уигьы сылымшоуп, иҳәан, иулакь уа иааҿаиршәит. Уҟаз нас? Уҩназ абри аҩсҭаацәа реиԥш умацара. Ҳара ҳҿы ус умам уаҳа, рҳәан, дылкажьны ицеит. Убасҟаноуп лабҿаба ианиба, ианеиликаа, иаб рыцҳа ииҳәоз зегьы шиашаз. Игәниго далагеит. Дырҭахымхеит уаҳа, дкарыжьит, даагылазар дызцыз. Ихы дацәыԥхашьо дҟалеит Џьгьыма. Аха еиҳараӡак ихы ицәымӷзартәыз иҭахцәеи игәылацәеи роуп. Иани иаби иара ихарала ргәыԥжәаны ишыԥсыз здыруаз зегьы дырцәымӷхеит. Дахьнеиуаз бзиала уаабеит ҳәа иарҳәаӡомызт. Џьоукы еидгыланы ишеицәажәоз днарыдгылар, дара наскьон, иԥырҵны ицон. Лак аҟарагьы ҳаҭыр иқәырҵомызт. Иаб даныԥсуаз ишеиҳәоз иҟалеит зегьы. Уҽшьы, уҽушьыр, дхаҵазаап узырҳәап, ма саргьы заа иуџьысшьап ҳәа иеиҳәаз игәалашәеит. Убриак ма исылсыршап изулак, иӡбеит Џьгьыма. Днеин, ашәындыҟәра иааҭихит ашахаба. Аӡхыҟә ҟаиҵан, аҟәардә ҳарак ааганы иргылан, днықәгыланы иахаиршәит хыхь аҭуан иалаз аҵәымаӷ хәахәа. Егьи аӡхыҟә ихәда иакәыршаны иҿеиҳәеит. Нас ҩ-шьапык рыла дагәҭасит дзықәгылаз аҟәардә. Убасҟан иҟалаз ауп ассирӡа. Ачықьмаџьа убраҵәҟьа хыхь аҭуан иаласазаарын. Ахҩаа зыртуазгьы абни аҵәымаӷ хәахәа акәзаарын. Ахҩаа атын, Џьгьым дазнымкылакәа ахыԥҳәа дкаҳаит ауада агәҭа. Хыхьынтә иқәыԥсо иалагеит ахьи араҵнеи. Иџьашьо дгәырӷьон Џьгьым. Адырҩегь иаб рыцҳа, абыхәшьаб, даныԥсгьы дҿихит иԥа заҵә. Ажәа иалоуп еиԥш, шьҭа ихшыҩ цқьаӡа иааиуа иалагеит. Еилирго далагеит ибзиаӡаны, иара изын абзиа зҭаху, ацәгьа зҭаху. Уаараиди, дхаҵоума зхьаа иахашшаауа, сыхәра саргәаҟуеит ҳәа иқәыԥсычҳауа, иқьуа. Убас иашәа иалаҵаны аԥхьарца иациҳәон Ешма хаз. Уи аԥхьарца аанкыланы иаирҳәо даналагалак, ауаа еизаны икәшаны итәон, ихәмаршьеи иашәақәеи рзыӡырҩуа. Убри ашәа ҳәаны данаалга, иҳаиҳәеит ачҳара иахҳәааны ажәабжьк. Ҳқыҭан дынхон аӡәы, Чықәбар Мсаусҭ ҳәа. Башаӡа аӡәык ишьапы иалалан, ихҭәасаауа, ичуа, даргәаҟуа иалагеит. Амца ԥхарала иуҟәы-ириахәеит ҳәа џьоукы иарҳәан, лассы-лассы ахәшҭаара реиҽҳәеикло далагеит, аха аԥхарра иаҳагьы даргәаҟт. Уахык ахәшҭаара дыҽҳәатәаны иҟәион, аԥхарра аналс, иацлеит ихьаа. Иԥшәма Ҟаимаҭхан уи аамҭазы абысҭа луан, амца арцә иара дтәан, нырцә лара. Ус ихьаан изымчҳаӡа, оҳ, иҳәан дқьит. Ԥхашьара дус иԥхьаӡан анкьа, иагьа хьаа умазаргьы ахаҵа иқьра, еиҳаракгьы аԥҳәыс иахьлаҳауаз. Дылцәыԥхамшьеит, акы датәеимбаӡеит ҳәа акәын уи иаанагоз. Убри аҟынтә лгәы иалсит Ҟаимаҭхан лыԥшәма лара ишлаҳауаз иқьра. Иууазеи уара, уқьуеит ахәыҷқәа реиԥшҵәҟьа, иԥхоумшьаӡои? Исыхьуеит, абааԥс, цәгьа исыхьуеит, ҭыԥ снаҭом, ишԥазури? Уанаџьалбеит, иҟалазеи, башаӡа ацә-хәыҷык ушьапы иалалеит ауп. Ус анакәха, егьа уҟарын, убри ацә-хәыҷы ацынхәарас ахы ушьапы иақәшәаны уҟазар. Сара сахьатәоу умбаз атәы зҳәода? Усышьцылан, сыԥҳәысны араҟа уаԥхьаҵәҟьа сгылоуп, уи уара усгьы иумԥхьаӡеит. Дааԥхашьан, ииҳәара иҿамшәало дааҟалеит Мсаусҭ. Абааԥс, ус зыбҳәозеи знызаҵәык оҳ сҳәазар? Наҟ-наҟ, иуҳәо башоуп, ԥсажәоуп, уқьиҭ сшьапы аҵәы алалеит ҳәа, дааԥышәырччеит Ҟаимаҭхан. Ихындаз ма ианамух? Ахыбҳәоу, излеивысуазеи ари сшьапы иалалаз аҵәы мыждеи ахи? Иҳәан, ашәҭҳәа икьырахьгьы иҩҭиԥааит. Нас, ихьуаз ишьапсыргәыҵа дҩахан, ичны иахьҭасуаз агәҭаҵәҟьа инарбаны дхысит. Унан, хаас, уҽушьума уара мыжда? Дыҳәҳәеит Ҟаимаҭхан. Акгьы, акгьы, бымшәан. Ихчыланы иҟаз ахәышҭаара ахәшыбаба анаатәа, ҿааиҭит Мсаусҭ, ишанханы изыԥшуаз иԥҳәыс лахь днаԥшны. Бара, амала аӡы бшәеит, сара знызаҵәык самхақьызаргьы, бгәы ҵаӷазаап, иббама? Ахыҳәа бара сызбыршәоз, сара сзын ихәшәызаарын, ари иҭәасуаз ԥнажәан, аҵәы ҟадыџьгьы аблын, схьаа аартәеит. Уф, гәышьа, ахы сахәшәтәит. Уи иашоуп иуҳәаз, аԥҳәыс бзиа илеиӷьу иҟоузеи ахаҵа изын? Аԥҳәыс бааԥс дзаузгьы, ишәгәашә ыҵарԥаны дықәҵыр еиӷьуп. Дшьархәыс агәылацәа дрылахаанӡа, иҳәеит Қьибла Мшьаҷ дахьтәаз. Уара абыржәы аԥҳәыс бзиа лыӡбахә ҳауҳәеит. Сара аԥҳәыс бааԥс лтәы шәасҳәап исаҳахьоу. Илакәушәа иҟоуп иара, аха ауаҩ дархәыцуеит. Хаҵаки ԥҳәыски иҟан, акы неимырымкәа зрымамызт. Ахаҵа иааиҳәалак лара дақәшаҳаҭны дзыҟаломызт. Уеизгьы-уеизгьы ималкуан. Бжеиҳан игәы наԥҵәалак, ишәҭарԥа ҩыжәра иаақәыршәны, ашә нкыдыжьлан дындәылҵны дцон. Знымзар-зныкгьы уаҳа уахь дықәымлар цәгьа имбо, ихы ицәымыӷханы. Уи зным, ҩынтәым, есышықәсахеит абас. Ҽнак игәыла апатыца ҩымихи иҿы днеин, ихы исеит. Нас аҩны данаа, аԥскы дылкит. Иҟауҵазеи, иазууазеи ухахәы ҳәа? Апатыца ҩымихи иҿы снеин, схы исырсеит. Сафуан, акы сыԥхынроуп, ишоуроуп, иҳәеит. Исама, ирҟәыдитеи, лҳәан, аҟырҟырҳәа деихыччо далагеит лнацәа ихы иқәкны. Уирҟәыдит, ауаса зладырҟәдуа ԥсардла, ана-ара икьацәӡа игыланы иԥшуеит ухахәқәа. Уҽшьархәитәит, аха ас зузиуазеи? Ахаҵа иҩнапык ихы инақәишьа-аақәишьеит, аха инхаз хахәык иԥыхьамшәеит. Иҟьашӡа ицқьаны исан ихы. Бысҟәаҵ, банаџьалбеит, лыҳәеит иара. Сара избон излеисоз. Мап, мап, иуасҳәеит иахьаҵа, ԥсардла уирҟәыдит, имылкит лара. Ус акрышәыбжьазма иареи уареи, абас узирччархәыз? Цасоуп ари, уақәс акәзар, снеины сиацәҳауан, аскамҩа ишьҭыхны ихы иақәԥысҽуан. Даара дааԥсан лхаҵа, дрышәон аҽны. Аҭҳарацәҳа дҩаҵҟьан, икҭырԥа ҩыжәра инықәыршәны дцеит дышцалац, уаҳа неизымычҳа. Дахьцоз иаргьы издыруамызт. Ихабалакгьы еиӷьымзи иҩны аҵкьыс. Дцон ихы ахьинахыз. Дышнеиуаз цҳа дук днықәлеит. Змахра бааԥсӡак ихын убри ацҳа ду. Ацҳа дықәланы аӡә дааихьӡеит. Даахьаԥшзар, иԥҳәыс ҟадыџь. Уара угәлааиуеит, сара аҩны сызтәоузеи? Саргьы сыгәлааир ҟамлои, лҳәеит лара. Ибықәшәира дыгәлааилааит сара абыржә сшыгәлааиуа, иҳәеит иара гәык-ԥсыкала. Уара иаша уаҳар угәаауеит, лҳәеит. Акы ааумыскыр, убри ухы ухнахуеит. Аа, иахьагьы уирҟәдит, уирччархәт сҳәан, мап сисит уҳәеит. Абааԥс, сбыҳәоит, абра ма баҟәыҵ убри аӡбахә. Инапқәа рыла илымҳақәа хиҩеит. Исҭахым, исҭахым, уаҳа убри аӡбахә бымҳәан, сбыҳәоит. Ишԥасымҳәои, узирччархәӡомеи иуасҳәо? Ус ацҳа агәҭа аныҵәҟьа инеит. Уаа, бысҟәаҵ, банаџьалбеит, бысҟәаҵ! Сисеит сара, Миха, иахьа сисеит! Мап, уирҟәыдит! Мап, сисеит! Мап, уирҟәыдит! Аха аҳәыршыргьы иԥжәоит. Изымычҳаит уаҳа лхаҵа. Ишилшоз дҩышьҭиԥаан, дыршәны дҭаижьит изхагылаз аӡмах. Дзааҟәрылан, лхабаргьы ибомызт, нас дханагалеит хыхь. Акы лҳәар лҭахын, илзымҳәакәа, алада даго иалагеит аӡмах. Аха иара лыҩ-мацәак рыла еилырдырт аԥсарҭа лҳәарц шылҭахыз. Нас дзааҟәрылаӡеит. Лхаҵа дышны дыҟан аӡмах данҭеижьуаз, аха уажәы дахьхәын дрыцҳаишьеит. Акраамҭа дҭаԥшуан лара дахьӡааҟәрылаз, аха уаҳа лхабаргьы ҟамлеит. Ус дшыԥшуаз, маҭ дуӡӡак ааҭыҵит аӡмах. Дшәаны, дзыӡауа дшахәаԥшуаз, амаҭ уаҩҵас иаацәажәеит: «Закә даркнеиузеи ари ҳазлеиз аԥҳәыс? Иуҳәалак иамалкуеи? Лыфарагьы сҭахым, лымакрагьы сҭахым, лыбжьы ахьсаҳауагьы исцәымӷуп. Уи дахьыҟоу ари аӡмахгьы сҭахым уаҳа. Сцоит даҽа ӡмахк ахь». Уигьы аҳәеит изҭыҵыз аӡмах иҭаԥшуа, нас иҳәазо инылалеит абна. Даалгеит иажәа Ламшьаҵә. «Амаҭҵәҟьа изымчҳаит убри аԥҳәыс лҟазшьақәа», — иҳәеит асаӡ Рашьыҭ, зегьы ааччеит. «Уи амаҭ ахшыҩ аман, убама? Убри ахаҵа иеиҳагьы инациҵеит иара. Аԥҳәыс убас мыцхәы дпатҟалеиуа, иуҳәалак иумалкуа даныҟала, ма улҟәаҵӡа, ма улԥырҵӡа. Иҟоуп убас ауаа, убри аԥҳәыс илеицәоугьы», — иҳәеит Аџыр Абзагә. «Ирбалак ирҳәоит изымхәыцӡакәа, ауаа зегьы еиԥшым. Аӡәы дасны иҳәоит иидыруа зегьы, егьи изааидыруеит ииҳәаша. Сара 140 шықәса срықәуп, зегьы сшәеиҳауп қәрала», — даацәажәеит уажәраанӡа ҿымҭӡакәа иӡырҩуаз Бжьаниа Шҳангери. «Ауаҩы дании нахыс ацәажәара далагарцы ҩышықәса заҵәык роуп ииҭаху. Ибз иаҿы изҭакуа дҟаларцы 60 шықәса». Ааигәа еиднагалаз хаҵеи ԥҳәыси ракәын Цацеи Кьынтышәи. Урҭ бзиа еибабон, аҳаҭыргьы дуны еиқәырҵон, аха игәырӷьахәха имҩасуаз рыԥсҭазаара акы заҵәык иархәашьуан. Аԥшәма ԥҳәыс ҿа Цаца цәгьа зчеиџьыка бааԥсыз, асасцәа збаны инымхоз аӡә лакәын. Сасцәақәак рҭаан ицацыԥхьаӡа, убри иахырҟьаны лхаҵеи Кьынтышәи лареи ажәа еимаркуан. Зны-зынлагьы аицәҳара аҟынӡа инеибацон. Иагьа дыцәшәа рылҵзаргьы башан, Цаца дышкаҷбеиз дкаҷбеин. Ари даара игәы канажьны дыҟан ауаҩ гәаартә, асас дкылар мыцхәгьы бзиа избауаз, зчеиџьыка знапы иакыз аԥсуа нхаҩы Қәҭылса Кьынтышә. Кьынтышә иԥҳәыс дызлаибжьашаз ҭакәажәык иабжьалгеит. Иҟалаз уиоуп, Кьынтышә диман иаҳәшьа дук, Хамжәажәа захьӡыз, Самырзаҟан џьоукы дрыман лара. Убри аҳәшьа ду убасҟак дкаҷбеин, лчеиџьыка убасҟак икын, Самырзаҟанаа зегьы лыӡбахә ҳәаны илхыччон. Кьынтышә иԥҳәыс даашьҭны убри лышҟа диманы дцеит. «Сызкәыхшоу саҳәшьа ду», аԥсшәа шааигәырӷьаҵәҟьа еиԥш, дыззааиз аҳәара дналагеит Кьынтышә. «Сара абри амазказы цәгьала сеилахоуп. Ҳашьхақәа рҿы аӡырԥхақәа зыԥшаауа џьоукы срыдҳәалоуп, срыцымцар ҟалом. Бҭаца лхала аҩны даанхон азы, саахынҳәаанӡа ҳәа абрахь дыбзаазгеит, уадаҩс дбоушт аха». «Изакәытә уадаҩроузеи, нан Кьынтышәхеит, уаҳа иаҭахымкәа, ииашаны иҟалҵеи сҭаца хәыҷы Цаца арахь дахьысзааугаз?» Дрыцәнымхозшәа дцәажәон Хамжәажәа. Иҟаларын лгәы даҽак ҭазаргьы, аха ажәала ус лҳәеит. «Ҳаи, сышԥаургәырӷьеи, сышԥаургәырӷьеи, ҳагьынеишьцылап, усҟак даузбахьоу сызкәыхшаша, сызӡаԥшьа», аԥсшәа калырҵәаӡеит, аха аҵыхәтәан, «Уамаӡакгьы уҽнумырхан, нан Кьынтышә, уахьцауа. Ҿыц ахаҵа дзауз аҳәса хәыҷқәа рхала анхара рцәымӷуп, рхацәа рзықәкра иалагоит. Уиаҟара иӷәӷәам абзиабара аиԥырҵра иаркьаҭоит, иӷәӷәоу иаҳагьы еибанаркуеит, аԥшасра ацәашьы ырцәауа амца шеибанаркуа еиԥш». Хамжәажәа ллаф ахҩыкгьы нахыччеит, бзиала ҳәа раҳәаны, аҩыџьагьы ааизныжьны дцеит Кьынтышә. Аҵыхәтәан агәашә данааҭала, «Уи ушьапы кәыҵа ԥыҵәҵәаны уахьықәу анцәа исирбааит», ҿаалҭит Цаца аԥсшәагьы иамҳәакәа. «Уҟьаланы уабадәықәыз ари амызк, ҳдәықәҵа аҩныҟа, абыржәыҵәҟьа», ҿаалҭит Цаца. «Бзырццакзеи, нанхеит, макьана, акы бгәы иамыхәозшәоуп бцәажәашьа шыҟоу». «Зегь рыла ибзиоуп шәыԥшәмара», иналаҭалкит Цаца. «Сара исгәаԥханы сыҟан араҟа, аха уажәшьҭа ҳаргьы ҳцароуп аҩнаҟа, иаарласны ҳцароуп». Сашьа иԥа илабахагьы сыбымҭеит, дыбмырццакын, шәаангыл даҽа ԥыҭраамҭак, лҳәеит Хамжәажә. Мап, мап, уаҳа ҳзаангылом, маҷ аамҭа сышәҭазма, иаарыцқьаны мызкы наҟьак сныҟәыжәгеит. Мызкы акәмызт ара бахьыҟаз, мызкы хымш рахылан, иахьа ԥшьымш ирықәуп, лҳәеит Цаца лаҵкысгьы амшқәа зыԥхьаӡоз Хамжәажә. Аха уи акәума узлоу, шәаангыл даҽа мышкы-ҩымшҟа. Иҭабуп, саҳәшьаду, даараӡа иҭабуп, ҳаҟазаргьы бзиами, аха уажәшьҭа ҳаргьы ҳаҩны ҳнахылап, иҳәеит Кьынтышә. Ииашаҵәҟьаны, гәыкала иҭабуп ҳәа лаиҳәеит Кьынтышә иаҳәшьаду. Иара дымҩашьахуа ибеит игәҭакы шынаӡаз. Игәылаԥҳәыс иабжьалгаз шҵабыргыз агәра игеит. Абри амызк инаркны, Цаца ҿыц деиҭааизшәа, дылзымдыруа лҽеиҭалкит. Лчеиџьыка бзиахеит, асасцәа пату рықәылҵо далагеит. Лхаҵа иаҳәшьаду лҟны ачаӷьаҿ аҵа зымпыҵамшәоз Хамжәажә лҟны мызкы дахьынӡаҟаз, ахаан илхамышҭуа илбеит зчеиџьыка бааԥсу аԥшәмацәа рысасра шаҟа иуадаҩу.